Matri, chi pitittu chi haiu! Si scunucchiannu dû pitittu, si sanu si manciaru tutti cosi. Si futteru tutti cosi. Mi lassaru sulu l'ossi. Si spurparu tutti. Mancu si pò fari u ballitu. Nienti. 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 Ma chi è? Talè. Sata. Talè. U pagghiu! Talè! U pagghiu! Si pò jucari ô pagghiu! U pagghiu! Sì, sfacciamu tutti cosi! Jucamu ô pagghiu! Sì, che bellu! Ccà siamo. Oh Puccio, ma chi fa? T'a manciasti tu na bella frittatera? Picciotti. Oh, guarda che frittata. Guarda che vi purtamu. Perché pitittu l'haiu. Chi puttasti? Chi puttasti? Ccà, una para di panini. Ah, buonu, buonu. Vediamo. E la mortadella. Ci la scunucchiannu la fami. Che cos'è chista? Ti purtamu la mortadella. Chista, mortadella, buona, è buona. E vediamo. E poi via niente c'è, che poi via niente c'è. Ah, u salamu non c'era. Vedi che bellu stu pezzu di paninu, vediamo chi c'è. U salamu, u salamu, buonu u salamu, di quann'è, di quann'è stu salamu? Buonu è stu salamu. Ma perché c'è un muzzicone? Insomma. Che? Guarda, che bellu! Avanti ieri, di quannu ivu a Mondello, manciavu u pani câ frittata. E chi ti fici? Maria, mi fici na acidità, mi fici velenu. E chi fa? Ma chiama e mi scinnìa. A mia mi piaci puru. C'è la sorpresina. A frittatella. A sorpresina c'è. Però a frittatella sa puru è pesanti, non è che ti pari che è così. Beata, beata. Che vi purtavu, venuto. Ah, vero, buonu. Ah, sì, a taverna. A taverna, com'è, com'è? Ruirita però. Tranquillo, vive.